Qrimni evge, Ukraina erkenna qaytaramız. Bunu Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenskiy Ukraina 30 forumunda aytdı. Onun sözlerine göre Qrim platformасы саммитінде 29 devlet vekili iştirak eteceğini bildirgen. Bu jedvelda kengleşebilir. Sammit 3 haftadan avgustun 23'inde Kiyev'de geçirilmeli. Sammit iştirakçıları Qrim yarımadası işgalcilerden azat etilmesi için umumi yapılmak gerek olgan hareketler hakkında deklarasiya imzalamalı. Свою участь у саміті вже на сьогодні підтвердили Сполучені Штати Америки, Великобританія, Польща, Туреччина, країни Балтії, Франція, Німеччина, інші багато країн Європейського Союзу, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея і загалом на сьогодні 29 країн. Це великий, але далеко не останній і не остаточний список всіх країн, які 23 серпня підпишуть спільну декларацію про спільні домовленості і спільні наміри. Треба назавжди забути, що Україна забуде про Крим. Україна не підійматиме питання Криму тільки в одному випадку, коли буде підіймати в Криму український прапор. Qrim platformасы саммитінде 4 mevzudan ibaret muzokaralar kechirilajak. Buni Ukraina Tashqi ishlar naziri Dmytro Kuleba xabar etdi. Yarmada ilhaq etilme intiluvi tanilmamasi, Azaq Qaradeniz regioni silahlaştırılması, insan haqlari riayat etilmesi ve memleket inkişaf etmesi sayesinde Qrim reintegratsiyasi ve Qrim tatar xalqının haqlari tiklenmesidir. Декларація, яка буде ухвалена на саміті, буде відкритою для приєднання інших держав. Тобто саміт пройде, але ті держави, які з тієї чи іншої причини не змогли взяти в ньому участь, вони будуть приєднуватися до декларації, до тих принципів і кроків, які вона передбачає. İşgalciler mahkemelerinde hiç bir adalet yok. Qrimdan yuqori Rus mahkemesi himayeciler taqdim etken izbatlarga bakmadan Emine Abdulganiyevaga nisbeten chiqarilgan hukumga qarshi berilgan shikoyatni baqib keri qaytargan. Siyasi mabus Eskender Abdulganiyevning anasini Qurmanning işgalciler mahkemesi o'g'lina hukum chiqarilmasdan evvel balam terrorist degil yozuvli plakatnen bir kishilik norozilik kechirgani uchun mitingda ishtirok etdi deb 10.000 ruble para jazosini belgilagan edi. Shu kuni diğer mabuslarining analari da ayrı piketler kechirgan edi. İşgalciler ise bu namoyishlarni bir miting olarak tanıdı. Данное решение было вынесено не в рамках стен данного здания Верховного суда, а уже было вынесено еще в тот день, когда был составлен протокол, поскольку мы считаем, что данным протоколом пытаются просто заставить крымских татар молчать, заставить матерей, отцов, родственников и народ соглашаться с этими несправедливыми обвинениями по отношению к нашим единоверцам в так называемых делах о терроризме. И поэтому мы сделали от себя все зависимое, однако мы и дальше будем продолжать обжаловать данное решение в необходимых инстанциях. То, что прокурор запросил моему сыну 13 лет, поэтому я вышла на одиночный пикет, но на меня составили протокол, и этот протокол нам присудили по 10 тысяч, сделали митинг, хотя мы выходили в разное время, в разные часы, но нам сделали как согласованный митинг. Это был зов сердца матерей, чтобы показать эту несправедливость и выйти на одиночный пикет. То есть эти женщины вышли показать свое недовольствие и требованием освободить их детей, то есть сыновей. Ну что делает государство? Всячески пытается пресечь такие попытки, показать, что в Крыму все нормально, но, к большому сожалению, несправедливость в отношении нашего народа, скажем, это притеснение мусульман, оно продолжается.
Саяси мабус Сервет Газиевнан сағлығы зайыфлашты. Бұны Украинаның Ростов-на-Дону шеріндегі баш консулы Тарас Малышевский Қырым бірдемлігінің онлайн қорушуында хабар етті. О мабусны СИЗОда зиярет еткен. Июнь айында 61 яшындaki Газиев микроинсультны кечірді, ама изолятор юлбашчылығы бұны сақламаға істеді. Адвокатлар ве Украина омбудсменнан талабынен мабусны хастаханеге еткізділар, ама озыны эббір ярамайдуя. Газиев еда 24 Қырым татарыны ишгалжилер 2019 сенесі март айында Кутлеви полис тарамалары нәтижесінде тұтып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп, терроризм ве Русияда әкиметні күчнен запт етмейін тылубында қабатлай. Сложно, конечно, было видеть Сервета Газиева, уважаемый человек, немного старше моего возраста, но выглядевший, конечно же, совсем не так, как я его видел 2-3 месяца назад в том же СИЗО. Это просто наша общая боль и беда, потому что микроинсульт обозначился на нем, на его внешнем виде. Он очень потерял в весе. При этом, конечно же, он передает всем приветы и чувствуется, насколько он сильно с таким духовным стержнем держится. Но ему очень и очень сложно. Киев махкемесі қачқан президент Виктор Януковичке қаршы башлатылған даваны ғияби шекілде тақық етмеге разылық берді. Сөз 2014 сенесі майданда фаллер өлдірілмесі аққында кете. Янукович тежавузжы Русияде сақланғаны үшін махкемеден евел тақықатыны онсыз кечірмеге разылық берді. Более талапны Девлет тақықатлар бюросы берген. За даними слідства, колишній голова держави, бажаючи припинити масові акції протесту, які ставили під загрозу його перебування при владі, використовуючи наявні повноваження президента України, діючи у складі організованої групи спільно з колишнім головою СБУ та міністром внутрішніх справ, не пізніше 18 лютого 2014 року організував застосування працівниками правоохоронних органів без відповідних підстав із порушенням норм чинного законодавства, спеціальних засобів, військової техніки, вогнепальної зброї для силової протидії та розгону демонстрантів. Такі дії призвели до масових жертв серед мітингувальників в центральній частині Києва з 18 по 20 лютого 2014 року, в тому числі до противоправного заподіяння смерті 62 особам. Майыс айында Русия Виктор Янукович Украинаға теслим етілмесінден рет етті. Баш прокуратура яңы талап азырлай. 2019 сенесі январының 24-інде Киевнің Абалони район махкемесі қачқан президент Януковичны Девлет хайнлігі ве Украинаға қаршы женг башлатылмасында Русияге ярдым еткені үшін 13 жылға махкүм етті. Линия! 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 Деңіз пияде әскерлері гемокатер группасының еркен авиация имайысы алтында. Олар берабер деңізде душман десантыны yok етелер. По Азақ денізінде Украин ордусы талімлерінің ефсанесідір. І по кількості залучених людей, по кількості техніки і по кількості вправ. Розпочалось все із морського десанту. На кораблях частина особового складу прибула в район проведення навчань, пересіли на надувні човни моторні і таким чином десантувались на берег, піднялись та закріпились на визначених позиціях. Украин деңіз пияде әскерлері душман ұжым ете білген башқа ерлерде де фаал шекілде чалышты. Після артилерійської підготовки основна частина підрозділу на БМП та з приданими танками вирушили в сторону укріплень ймовірного противника. По дорозі відпрацювалось досить багато таких штатних, на жаль, на війні ситуацій, таке як мінні поля, таке як необхідність термінового маневру, таке як евакуація поранених з поля бою, виводу з ладу танків. Украин арбилері берілген бутын вазифелеріні муафақиетнен бежерген.
Запорожье ve Закарпатье vilayetlerinde yangi ковид хасталары belgilenmegen. Kechken kun Ukrainanın serbest territoriyasında 265 insanda Çin virusu qayd etilgen. 276 insan tüzelgen, 4 kişi hastalıqni yengip olamayıp vefat etken. Bunu Ukraina Sağlık Nazirliginde bildirdiler. Vaksinanın 2 dozasını algan Ukrainlerinin sayısı 2 milyondan ziyade. Sağlık Naziri Viktor Lyashko'nun sözlerine göre yazının sonuna kadar vaksinanın 2 dozasını en az 4,5 milyon insan alacağına umut etti. Ukrainada aşılanmagan insanlar için karantin sınırlanmaları көрсетілмелі dey parlamentin sağlık meseleleri boyunca komitetinin başı Mikhailo Radutski. Söz mecburi aşılanma hakkında yürsetilmey, Radutski kalabalık yerlerde işini aşılangan insanlar yapsa adaletli olacağını aytı. İşgal etilgen Kırım'da erkun 500'den ziyade insanda Çin virusu belgilenmekte. Hastalıqның test tarqalması sebebinden bazar ertesi kunu Yarmadanın işgalciler hakimiyeti yangi karantin sınırlanmalarını көрсетті. Ular bala lagerleri ve sanatoriyalarga tarqala. Bu cümleden xadimlerge muesteden tış yaşamaga yasak. Bundan gayrı aşılanmagan xadimleri olgan statsionar şifahanelerde izolyatsiya rejimi ilan etilgen. Koronavirusның tarqalması sebebinden 150'den ziyade bala Yerdaki Laspi lagerinden muddetten evvel çıkıp ketті. Anda iyulның sonunda bir insanda Çin virusu belgilengen. 3 bala keskin nefes virusu yuqunчинен hastahanege yatqızılgan. Ozunu yaramay duygan 70 bala evge qaytarıldı. Pek yazı Kama Olimpik oyunlarında Ukraina şerefini qorşalaganym için peşman etmeyim. Böyle Yunan kureşçisi Lenur Temirov sonki tutuşumundan son aytты. Tunç medal için kureşte Uqtaydan olgan rakip Valihana Saylikege yutturdu. Neticede o 4. erge nail oldu. Bundan evvel ise yarım final yarışında o Özbekistan ve Ermenistan'dan olgan rakiplerini muvaffaqiyetli yengdi. Temirov qaydetkenine göre ten kureşçinin kureşkeni vaqt sonki saniyeleri ustunlikni elde etmek pek қиын. Я ж все-таки не шкодую, що я сюди приїхав і відстоював честь України. І це для мене дуже, як говориться, дуже така честь, велика честь. Усім дякую тим, хто тримав за мене кулаки, хто болівав. Дуже дякую. Участие Ленура Темирова на Олимпийских играх – это уже большое достижение для него, для всего нашего народа. То, что он так достойно выступил, и его борьба действительно достойна похвалы. Борьба была высокого класса. Мы должны все признать, что Ленур показал даже в бронзовом финале, который, к сожалению, оказался неудачным для нас, показал очень достойную борьбу. Ленур является примером для подражания многим борцам молодого поколения. Это пример стойкости, это пример самоотдачи, это пример невероятной любви к своей работе. Мы гордимся Ленуром и готовимся встретить его как настоящего победителя. Уверены, что дальше он нас будет радовать победами. Это лучший в своем деле и лучший в мире. Türkiye'de Marmaris şehrinden turistler ve yerli sakinlerini tahliye etiler. Ularның çoxusu emigrantlar. Ularni qayık ve katerlerinin tehlikesiz yerlerge alıp ketiler. Çünkü yangınlar yakınlaşa. Президент начебто притягнув до відповідальності кількох винних у цьому саботажі, але я вважаю, що також винна погода. Дуже жарко і навколо ліс, але я хочу відзначити роботу рятувальників, пожежників та добровольців. Вона фантастична. Я такого раніше не бачила. У нас були невеликі пожежі, але такого лиха не було. І не тільки тут, а всюди. 5. kun Türkiye'deki Ak ve Ege denizleri yalasında ormanlar yana. Kurbanlarının sayısı 8'ge yetti. Yangın alevlengen 100 yerde ateşinin tarqalmasını toxtatıp oldular. Fakat Manavgat, Marmaris ve Milas'ta ormanlar yanmağa devam etti. Bazı mesken rayonlar ve musafirhanelerden insanlar tahliye etilgen. Bu Sırtkoy. O aman butunlay yanıp ketdi. Fakat köyün altına ateş gelince rüzgara çevirince köye komple yüklendi yangın. Abi nasıl oldu? 3 gündür yanıyordu, bekliyorduk. Sönmek üzereydi. Sabah sönmüştü. Çıkan ters rüzgardan dolayı 15 dakikada köy yandı. Geçti gitti yani. O kurtardı değil mi?
Түркия хакимиет векіллері айтқанына көре янгынлар башламасынан вақты ве атеш қаплап алған мейданларына көзөгіне алғанда орманларны бірев яққанны таздықлайды ейлер. Тақықат девам етмекте. Уммен алғанда язның sıcak айларында Түркияның жөнебінде янгынлар сық yüz бері. Ама бұл сефер янгынлар да çok территорияны қабырап алды. Түркия синоптиклерінің тахминлеріне көре ең яқын вақытта Эге ве Ақ деңізінің районларында sıcak эксілмейджек. Анталияда яқын күнлері термометрлер 43-47 derece sıcak gösterebiliyor. Миллиаттан evvel 4-нче асырда япылған озгун алтын пекторалына Киевде сергіде тақдим еттілер. О дүнияда 20-нче асырның ең қиметлі ве Украинада ең мешур оларақ сайылған археология тапылмасыдыр. Саф алтындан япылған безекнің ағырлығы 1,5 килограммны тешкіл еті. Алтын пектораль 50 ел evvelsi Днепропетровск вилаетіндегі Толстая могила курганында тапылған. Атикиятчылар пектораль қадими юнанлар тарафындан скит укумдарлығынан сымарышынен япылған. Однозначно можна сказати, що тут використано всі найважливіші досягнення давньогрецької ювелірної справи. Дуже вірогідно, що замовниками були саме скіфи, і тому що там закладено саме такі основні моменти скіфського розуміння життя, царської влади і так далі. Безек скит санатының шах eseri olarak сайла. Пекторальды 48 insan ve айван tasvirlengen. Bunun beraber барлығының uç sahasının timsali olған 160 ayrı деталь. Пекторальның безетілмесінде терең философи мана бар. Верхній ярус – це ярус життя, нижній ярус – це ярус смерті. І в цілому ідею життя і смерть, які переходять одне в одне. Середній ярус – це ярус дерева світу, дерева життя, яке дарує безсмертя, яке є ярусом богів. Башқа қадеми халықларына да айны дүния бақышлары бар еді. Ми дивимося на сцени, де грифони нападають на коней, і нам здається, що це смерть коней. Але це смерть жертовна, тому що коні віддають своє життя заради того, щоб жили інші істоти. Оце взаємопов'язаність життя смерті, жертовність смерті, вона дуже властива взагалі для давніх людей, а ми бачимо це на багатьох предметах скіфської культури. Алтын пектораль Киевнан тарихи мужеверат музейінде пектораль асырның тапылмасы адлы бұйық сергінің парчасы oldu. Мұнда Толстая могила курганындан башқа артефактлар да тақдим етілді. Оларның арасында көчебе яшайышының неснелері, силя, савут, безек ве атлар үшін течкизатлар. Евеллері оларына кені шекілді жемаат оғынды көстермеген еділер. Сергі октябрның 31-іне қадар чалышажақтыр.